Sawadika, I'm very pleased to be attending from Sydney, Australia. My name is Ghauri Aggarwal. I'm a palliative care physician in Sydney, Australia, and I happen to be the chair of the Asia Pacific Hospice Palliative Care Network. I wish you all a wonderful renal supportive care conference. I've been given the task to talk to you about palliative care in non-cancer, and I want to really thank Dr. Srivyang for the invitation. So I'm going to approach this topic by looking at the much bigger landscape of palliative care development globally, but more so in Thailand, with the context of non-cancer. So we know that there is a changing landscape of death and dying. People are dying much later. There is less community awareness of death and dying, and that's because people are wanting to live longer, and death is happening more and more commonly in hospitals and institutions with very inappropriate treatments right up till the point of death. We know that those patients living in rural circumstances who are disadvantaged and powerless, in fact, suffer the most. And we know that certain social determinants of health, in fact, impacts on death and dying in our society. In the last 20 years, we know that people are living a lot longer, but in fact, they are not living with good health. And this is an important factor. In the last 30 decades of palliative care movement, what we've learned is that people living well till the end is really important, not just dying well. That we need to have an attention on quality of life and symptom control because people want that. And dying with dignity is just as important as dignity in living. And so we need to understand people's goals, values, and priorities. Let's turn and look at Thailand. How does end of life look here? From your leading cause of death, and I looked up the statistics in 2021 with male on the left in blue, female on right, you can see that the most commonest causes of death, this was during COVID time, but if we remove COVID, a lot of it is non-cancer, stroke, respiratory disease, chronic kidney disease, rather than just the typical idea of palliative care being with cancer. We can see also that in Thailand's population, even though there is a negative growth rate, there is an increase in people aged in the older bracket above 60, 65. And this is really important because we know that in Thailand is one of the fastest aging countries globally, with a proportion of population age 60 and older increasing. And in fact, they think it's going to be a super age society where 26% of the population will be 60 and above. What does this mean? It means that people will have more chronic illnesses. Palliative care services, we know globally, are needed in patients with chronic illnesses. And so your non-cancer referrals are going to go up, and at least 30 to 45% of these patients will need palliative care. And we know that more and more, even in our Asian societies, both husband and wife are working, and so the demands on care is increasing. Let's look at palliative care. Recently, APHN launched the Atlas of Palliative Care in the Asia Pacific region. It was launched with Carlos Centeno, and this was actually looking at the areas of WHO's new framework for palliative care. And it talks about the need for empowerment of people in communities, health policies and research
to really provide best provision of palliative care, which sits on ongoing education and training and the need for essential medications. And when we look at Thailand, we can see that you are dealing with a very large population, 71 million. The socioeconomic data shows that there is significant upper and middle class, and there is also universal health care, which I think is really, really important. All in all, Thailand is doing very well with regards to the implementation and availability of palliative care, especially in hospital, less so in the community and inpatient palliative care units. Your other area that needs strengthening is in paediatric palliative care. I will look at opioids in a moment. Essential medications, you actually have through your universal health policy adequate essential medications. Medical school exposure to palliative care is already occurring, but less so in nursing. What is really good is you do have government-directed policies around end-of-life and palliative care, and this is really important with some research that's happening and also community involvement. So in fact, in the last quality of death index done by the Lien Institution and Foundation, Thailand scored around 36%. We can see that the high income countries scored higher in the ranking. This was the ranking in the quality of death and dying for 2021. And this is the whole snapshot, including other countries. And you can see, if we go back to the previous one, that Thailand sits in grade C. One of the surrogates of availability of palliative care is opioid accessibility and consumption in a country. And if we look at the recent data from the International Narcotics Control Board in 2024, that's looking at the consumption of all forms of opioids, right up from codeine, fentanyl, morphine, oxycodone, which you do have available in Thailand. We can see that in East and Southeast Asia, South Asia, they have the minimum amount of opioid usage compared to other countries. Now, if we remove countries such as North America and Oceania, it includes New Zealand and Australia, we can see that Southeast Asia is still represented very low in terms of opioid consumption. And if we look over the period up till 2015, Thailand, in this lighter pink shade, sits very low in terms of opioid consumption compared to other countries with a rising amount in places like Hong Kong, China, etc. And so once again, we do see the larger utilization in places like New Zealand, Australia, Singapore, even Malaysia, but Thailand is not too bad, but we need to look at whether opioids are being made available and essential medications at the end of life in the home, in community settings, and not just in large hospitals. So palliative care historically arose from the need in cancer end of life, but we now, and I've shown you, that there is unmet need in the non-cancer diagnosis. How do we know this? Well, the Global Atlas of Palliative Care at the End of Life, in fact, have demonstrated the needs in adults, and there is also comparative information for children, of a group of diagnoses that requires palliative care. Historically, cancer, which you can see, cardiovascular disease, pulmonary disease, each requiring the need for palliative care. Also in dementia, and of course in what you're talking about today, in chronic kidney disease. We know from very large epidemiological studies looking at pain, for example, at the end of life, that patients not only in cancer,
but also with heart disease, a chronic respiratory disease, and renal disease, a large proportion of those patients, 50 to 2/3 of patients, even 3/4 of patients, are having significant pain at the end of life that is not adequately managed. We know from other data and other studies that often pain is also accompanied by other symptoms such as dyspnea, fatigue, poor sleep, appetite problems, depression, anxiety. And we know that most patients towards the end of life, in fact, just don't have one symptom, but they have an average of up to 6 symptoms. And this occurs in patients with non-cancer diagnoses. And what is the importance of that is there is good evidence to show that people's psychological well-being is very much attached to the intensity of symptoms and the symptom distress, the distress from unmet needs when symptoms aren't controlled well. And this correlates with existential distress, and also a loss of dignity and psychological well-being. When we look at the importance of how people wish their end of life to be, we can see that their perception, and this is from patients, perceptions of what's important to them, is a relief of physical pain and other physical symptoms. Being able to talk well and effectively and develop a relationship with their healthcare providers, taking into account cultural, religious, and spiritual rituals, but also aspects that are important to them. Emotional distress and psychological suffering being addressed, that they are part of decision making. And emotional support for families and friends are really important. And being aware of how their disease is going, even in the Asian context, people are wanting to know aspects of it. And even though in Thailand, family is so profoundly important, and often there are surrogate decision makings, some awareness by patients needing to know some information is really helpful for their psychological well-being. I want to now turn to a very large landmark paper report of the Lancet Commission on the Value of Death, bringing death back into life. And this really applies not only in Western context, but globally in the Eastern context as well. We know that many patients in the last months of life, there is a huge cost to care and burden on families. And some families even go through poverty in terms of not being able to provide care. Thank goodness in Thailand, there is universal health coverage. But we need to understand that many health practitioners, health professionals, doctors, nurses, but also families expect one to survive for a lot longer. And some of these outcomes of curative treatments are just not possible. So we need a rebalancing of death and dying. And that really means that we need to look at it in a multidimensional concept. We need to target health system, look at social values, the families, communities, and economic factors to help Thailand develop good palliative care across board, but especially in community settings, taking into account cultural and political landscape. And so the 5 principles of how we can do this well, as I said, is looking at some of those social determinants of death and dying and how that impacts on the poor, on the people with less resources, in those that are living in remote and rural areas. That we understand that dying is part of the cycle of life and living, and there is a spiritual process. And in the East, spirituality and psychosocial emotional aspects are really, really important. So we develop networks of care that support people dying and grieving.
and that we start conversations around this so that we actually empower our people, our communities, to start understanding what it means to live well till they die. And that death itself is recognised as having value. So this is a very busy slide. I apologise on this, but I'm going to show you some of the things that the commissioners who developed this decided were important aspects. So more open talk about death and dying, so death literacy in our communities, that everybody at the end of life should have access to opioids and essential medications is extremely important, that people in low and middle income die badly, can die badly, because death is often medicalized. Patients are brought into hospital with unrealistic expectations rather than earlier advanced care planning, and that death and dying has a value in our communities. What these three figures show is that often as death gets closer, so this is 12 months out from death, this is less than 1 month, we can see that there is increased activity. People are constantly brought in more and multiple times, especially patients with non-cancer diagnosis, heart disease, respiratory, chronic kidney disease, and there is increased outpatient activity as well as hospital activity, which increases costs in our healthcare system. And so what they said is we need to understand the burden on our families and communities, not only in the burden of cost as in dollar figure, but the burden in terms of the psychosocial impact that this occurs. And so the palliative care approach should be available alongside disease modifying treatments such as renal supportive care, including during dialysis, including during treatment with cardiac medications, respiratory medications, etc. So in fact, end-of-life care is everyone's business. The palliative approach must be taught, understood and practiced by all specialties: nursing, medical, allied health, but respiratory, cardiac, neurological and renal clinicians as well, so not just for cancer. The other thing is palliative care is cheap. We don't have high technology, essential medications, opioids, availability of good assessment, care, symptom control, psychosocial care. They don't cost a lot. And so when we look at trajectory of illness, the top one is the typical cancer trajectory, although that's changing now with much more changes in immunotherapy. People are living longer, and you have people with supportive care requirements. But you can see that often in this group, the physical and social continues for a period, and then there's a dramatic drop as patients deteriorate. But all along, you can see that there is psychological and spiritual requirements. And this typical area here that shows patients with end organ failure, cardiac, respiratory, renal, that there is this trajectory that's downwards towards death. And even though patients come into hospital, they improve, they don't improve back to their baseline. And even patients with dementia, end-stage organ failure, we need to understand that the trajectory shows that there is decline and people die from a diagnosis of dementia. We see that hospitals become a place of death and dying, and we need to stop and ask, is this the best for our patients? The economy of the country, I talked about the financial constraints, but we need to lobby our politicians and administrators to say that care for our patients as they approach advancing diseases of all kind and end-of-life care needs appropriate advanced care planning,
symptom control, quality of life, and end-of-life care. And so the whole model of palliative care integration from the start, during disease modification, disease management, with the increase in need for pain and symptom control, good rehabilitation, looking at end-of-life care in the community at home is really important. And then the follow-up bereavement is as well. When we look at non-cancer, there have been many articles looking at how do we predict when that palliative care approach is required or specialist palliative care is needed. And one example that I'm sharing with you is the SPICT tool, for example, Supportive and Palliative Care Indicators tools. And this has a general indicators, unplanned, repeated, frequent hospitalizations, performance status getting worse, increasing physical and mental health problems, weight loss, low muscle mass, persistent symptoms despite your optimization of heart failure, optimization of respiratory failure, optimization with renal dialysis, and despite that, there is worsening generally of the physical, psychological, and functional aspects of patients. And the SPIC tool also provides very definite indicators that you should look up for kidney disease, for heart failure, for dementia, for respiratory. And so really looking at how early we bring in goals, values, and prioritization conversations with our patients and their families is really important. And bringing the family in, especially in places like Thailand, where family units are so important, is crucial in order to get a good idea of the goals, values, and priorities. And using things like the surprise question, will I be surprised if this patient dies in the next 1 year, in the next 6 months? Well, there should be already these conversations and real acute intensive assessment of patients' symptoms and psychological well-being. Advanced care planning, and I've chosen heart failure, for example, excuse me, to look at. There needs to be an increase in bringing advanced care planning very early. And when I use the advanced care planning, I'm really talking about getting to know your patient's wishes, their goals, their values, their priorities, and getting to know them within their family structure, but also them as a human being. And I think that's really, really important. When we look at the effect of advanced care planning on heart failure, a 2020 systematic review and meta-analysis, we found that early advanced care planning improved quality of life, patient satisfaction with end-of-life care and end-of-life communication. The recommendation was to introduce ACP very early, especially after a major event in the disease trajectory or when repeated hospital admissions occurred. And this need to have follow-up with the patient, the family, and everyone caring for that patient, including the multidisciplinary team. Because what we find is if you don't introduce palliative care early, what you lose is all the benefits that you might be able to bring because in that first month to death. So what this is showing that patients exposed to palliative care die very, very quickly. And so you don't have a lot of time. The palliative approach needs to be used early because the median time from consultation to specialist palliative care to death was only 21 days. The reasons for bringing in palliative care specialties is for goals of care discussion, decision making, symptom management,
advanced care planning, but also how do we care for this patient in our community? How do we provide the supports that families need? And I know in Thailand, because I've been so lucky to be invited by Dr. Srivyang and Dr. Khon a number of times to see that life-prolonging interventions in ICU, in terms of ventilation, etc., the need to withdraw from that is one of the areas that needs to be tackled in Thailand. So what are the outcomes of good end-of-life care? And good early conversations is better quality of life as you near death for patients and families, less invasive interventions that are futile or inappropriate. They are consistent with patients' wishes if we have those conversations because we know their goals and values. And these are really, really important, that many studies have actually shown to the caregiver some of these early difficult conversations, but early conversations in fact helps bereavement. And this is one of the only things that intervention that improves bereavement care. So cultural and political reform, co-designing your non-cancer programs, bringing in hospital administrators, but family medicine, universities to teach about advanced care planning, about good palliative approach early is really important, not only in the cancer setting. So with that, I am really happy to have joined you, at least by Zoom. I hope that the conference goes extremely well, and I wish you all the very best. I'm very sorry that I will not be able to be with you for any questions, but I'm sure Dr. Srivyang and Dr. Khon and the other experts that you have there will be able to answer any of your questions. Thank you, Dr. Aggarwal. That was a very wonderful presentation by Dr. Aggarwal. Now I would like to invite Dr. Namtip to please provide a recap of the lecture to our Thai audiences. Thank you. Okay, good morning สวัสดีนะคะก็ถือว่าเป็นงานแรกของตัวเองนะคะคิดว่าสำหรับคนไทยก็คงสบายๆเนาะงานใหม่สำหรับวัยที่ล่วงเลยนะคะแล้วก็ถ้ามีอะไรก็เดี๋ยวมีอาจารย์บอสช่วยแบ็กอัพให้อยู่นะคะก็โดยสรุปภาพรวมของอาจารย์กอริอาจารย์พูดอยู่4พาร์ทนะคะพาร์ทที่1ก็จะเป็นเรื่องของภาพรวมๆของdeath กับ dying ซึ่งอันนี้ก็อาจารย์ก็เน้นมากนะคะใน death กับ dying ในบริบทที่เปลี่ยนไปในสังคมโลกแล้วก็โดยเฉพาะในบริบทของสังคมไทยกับเทคโนโลยีทางการแพทย์ที่เปลี่ยนไปแล้วก็พาร์ทที่2ก็จะเป็นเรื่องของ palliative care development ในประเทศไทยที่อาจารย์พูดถึงนะคะพาร์ทที่3ก็จะเป็นเรื่องของการให้ความสำคัญกับ non cancer ทั้งจำนวนผู้ป่วยที่มากขึ้นปัญหาเรื่องของ suffering เรื่องของอาการรบกวนในทุกมิติในคนไข้กลุ่ม non cancer แล้วก็พาร์ทสุดท้ายก็จะเป็นพาร์ทเรื่องของ how to start หรือว่าเราจะ integrate หรือว่าเราจะเริ่มต้นให้การดูแล palliative care อย่างไรแล้วก็ advanced care planning ก็ยังเป็นเครื่องมือสำคัญที่เราใช้ในการดูแลผู้ป่วยกลุ่ม non cancer นะคะก็โดยสรุปก็โดยส่วนตัวจริงๆได้ hand out มาก่อนเพราะฉะนั้นก็ใช้ AI ช่วยแปลด้วยส่วนหนึ่งค่ะอาจารย์กอริใช้คำว่า landscape เนาะส่วนตัวจะใช้คำว่าฉากกระทัดที่เปลี่ยนไปในเรื่องของการตายนะคะภาพรวมทั่วโลกนะคะก็พบว่าคนเราเสียชีวิตช้าลงจากวิวัฒนาการเนาะแต่ว่าอย่างไรก็ตามการตระหนักถึงความตายเนี่ยก็น้อยลงด้วยเช่นกันนะคะความตายถูกทำให้เป็นเรื่องทางการแพทย์แล้วก็มักจะเกิดขึ้นในโรงพยาบาลมีการรักษาที่ไม่จำเป็นหรือว่ามี futility care ซึ่งเกิดขึ้นในช่วงวันสุดท้ายของชีวิตนะคะความสำคัญต่อ dignity หรือศักดิ์ศรีเรื่องของคุณภาพชีวิตถูกทำให้สำคัญลดลงสิ่งที่เราได้เรียนรู้จากการที่เรามี palliative care มาเป็นหลัก10 ปีก็คือกลุ่มที่เปราะบางแล้วก็ด้อยโอกาสเนี่ยก็ยังคงต้องทนทุกข์ทรมานมากที่สุดนะคะ
แม้เราจะมีไลฟ์ส p ปนเยอะขึ้นเนาะเรามีอายุไขที่เพิ่มมากขึ้นก็แล้วแต่ว่าจำนวนปีที่สุขภาพไม่ดีมันก็เพิ่มขึ้นเช่นกันนั้นไลฟ์ส p ปนกับเฮลท์ส p ปนเรายังไม่ได้ไปด้วยกันนะคะแก่นสำคัญของการมีชีวิตที่อาจารย์พูดถึงก็คือการมีชีวิตที่ดีจนวาระสุดท้ายสำคัญเท่ากับการตายดีนะก็เป็นสิ่งที่เรามักจะพูดกันอยู่เสมอว่าเราเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องความตายนะไม่ได้ดูแค่ในช่วง end of life แต่มันรีเฟล็กเรื่องของเราจะอยู่อย่างไรด้วยนะคะนั้นการอยู่และการตายดีอย่างสมศักดิ์ศรีมีคุณภาพชีวิตทำตามเป้าหมายและความต้องการรวมไปถึงการจัดการความทุกข์ทรมานจึงมีความสำคัญที่สุดนะคะนี้ในบริบทของประเทศไทยเนี่ยในเรื่องของการดูแลระยะท้ายในช่วงที่ผ่านมาถ้าเราดูตัวเลขที่อาจารย์โชว์ให้เราดูเรื่องสถิติจำนวนผู้ป่วยเสียชีวิตถ้าไม่นับรวมโควิดนะคะจากประชากร71ล้านคนของไทยเราก็จะเห็นว่า non cancer เนี่ยเป็นสาเหตุการตายที่สำคัญที่สุดนะคะแล้วก็อาจารย์ก็พูดถึงเรื่องของการเข้าสู่ super aging society ในประเทศไทยนะคะในฐานะประเทศที่ขยับขึ้นเป็น upper middle income country นะคะก็เป็นประเทศหนึ่งซึ่งเข้าสู่สังคมผู้สูงอายุได้รวดเร็วแล้วก็เราจะเห็นว่าอัตราการเกิดเนี่ยมันน้อยมันน้อยกว่าอัตราการตายนะคะแล้วก็ในอีกไม่ถึง10 ปีนี้เนาะ2574ประชากรไทยที่มีอายุเกิน60 ปีจะมากกว่า28%เนาะการเพิ่มขึ้นของโรคเรื้อรังที่ต้องการการดูแลจะมีมากขึ้นต้องการการดูแลแบบประคับประคองจะมีมากขึ้นเราจะเห็นว่า 30-45% ในคนไข้ที่ถูกส่งต่อมาก็จะเป็นกลุ่ม non cancer ครอบครัวก็ต้องเผชิญกับเรื่องของภาระในการดูแลมากขึ้นนะคะข้อมูลสรุปจาก APHN แสดงให้เห็นว่าการที่โชคดีที่ประเทศไทยเราในฐานะของ upper middle income country เนี่ยเรามีนโยบายทางด้านสาธารณสุขแล้วก็ universal coverage หรือว่านโยบาย30 บาทในบ้านเราทำให้ประชาชนเนี่ยเข้าถึงบริการทางสาธารณสุขได้ครอบคลุมมากขึ้นแล้วก็เรามีนโยบายทั้งเรื่อง palliative care มี palliative care service ที่บูรณาการทั้งโรงพยาบาลที่บ้านเรามี hospice มีการจัดการเรียนการสอนมีวิจัยเรามี essential opioid นะคะแล้วก็จะเห็นข้อมูลจากDeath Index Quality of Death Index ที่อาจารย์โชว์ให้เห็นในปี 2021 เนี่ยเราขยับขึ้นมาอยู่ที่ 76% ถ้ายังจำได้เราเคยเป็นเบอร์ 44 เนาะรอบนี้เรากลายมาเป็นเบอร์ 36 นะคะเมื่อเทียบกับทั่วโลกนะคะแต่ว่าสิ่งที่เรายังคงต้องพัฒนาต่อไปก็คือเรื่องของ Pediatric Palliative Care หรือว่าการดูแลผู้ป่วย Palliative Care ในเด็กนะคะนี้ตัวชี้วัดที่อาจารย์เน้นย้ำมากก็คือการที่เราจะบอกว่าเราพัฒนาไปมากน้อยแค่ไหนก็เป็นเรื่องของการเข้าถึงการใช้ยาโอปิออยด์นะคะนั้นอาจารย์ก็มีรายงานจาก International Narcotic Control Board ในปี 2024 ซึ่งก็เห็นชัดเจนเลยว่าไม่ว่าจะเปรียบเทียบในกราฟใดๆเราก็จะเห็นว่าในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้เนี่ยการใช้โอปิออยด์เพราะเราถือว่าเพนเนี่ยเป็นการจัดการเพนเนี่ยเป็นสิทธิขั้นพื้นฐานของมนุษย์งั้นการเอาโอปิออยด์มาวัดคุณภาพของ palliative care เลยมีความสำคัญอันนี้ในส่วนตัวที่แอดไปนะคะงั้นประเทศไทยกับใน Southeast Asia เนี่ยเราเห็นว่าเราสัดส่วนการใช้โอปิออยด์เนี่ยยังน้อยมากถึงแม้ว่าจะตัดประเทศที่พัฒนาออกไปแล้วนะคะพัฒนาแล้วออกไปก็ถ้าเราเทียบกับในเอเชียเองอย่างจีนหรืออย่างในฮ่องกงเราก็พบว่าเราอยู่ในระดับต่ำมากอันนี้เป็นข้อมูลในปี 2015 นะคะทีนี้มาดูที่ global atlas ของ palliative care ที่อาจารย์โชว์ให้เห็นว่าความต้องการ palliative care ใน non cancer เนี่ยเราน่าจะคุ้นเคยกับกราฟนี้เนาะเราจะเห็นว่า non cancer เนี่ยความต้องการ palliative care จะอยู่ประมาณ 65%โดยแน่นอนว่าโรคหัวใจและหลอดเลือดก็จะเป็นโรคสำคัญอันดับ1รองลงมาก็จะเป็นกลุ่ม COPD แล้วก็โรคที่เราจะพูดถึงในการประชุมครั้งนี้ก็คือโรคไตเนาะแล้วก็ยังมีเรื่องของสมองเสื่อมซึ่งจริงๆแล้วถือว่าสูงมากเมื่อเทียบกับโรคมะเร็งที่เราเป็นฐานรากของการพัฒนา palliative care มานะคะอีกส่วนหนึ่งสำคัญที่อาจารย์พูดถึงว่าทำไมถึงเราจะต้องprovide palliative care ใน non cancer คือเรื่องของ suffering ในช่วงสุดท้ายของชีวิตนั้นเรื่องของความชุกของความปวดซึ่งไม่ได้แค่โรคมะเร็งเท่านั้นที่มีอาการปวดในระยะสุดท้ายนะคะไม่ว่าจะเป็นโรคเอสโรคหัวใจ COPD หรือว่าไตวายเองก็
ความเจ็บปวดความทุกข์ทรมานก็มีจำนวนมากนะก็จะเห็นจากตัวเลขในสไลด์นะคะ up to 77% up to 96% นะคะแล้วก็โดยเฉพาะอย่างยิ่งในผู้ป่วยระยะสุดท้ายเนี่ยข้อมูลในปี 2014 ก็โชว์ให้เราเห็นว่าคนไข้1 คนมีอาการรบกวนมากกว่า6ประการนะคะแล้วก็อาจารย์ให้ความสำคัญกับคำว่า dignity หรือคำว่าสมศักดิ์ศรีนะซึ่งนั้นถ้าจัดการอาการได้ดีสิ่งนี้มันจะเกิดขึ้นจริงนะคะนั้นศักดิ์ศรีของความเป็นมนุษย์มันเชื่อมโยงกับการได้รับการจัดการอาการรบกวนทางกายแล้วก็สัมพันธ์กับความทุกข์ความทรมานทางจิตใจความวิตกกังวลแล้วก็ความโศกเศร้านั้นอาจารย์ยกข้อมูลจาก Lancet Healthy Longevity ในปี 2021 นะคะก็เป็น A Systematic Review of Systematic Review เนาะก็มีพูดถึงเรื่องของ19 elements ของ Good Death นั้นที่สำคัญก็คือเรื่องของการบรรเทาอาการปวดเรื่องของการสื่อสารและก็สัมพันธ์ที่ดีกับทีมสุขภาพหรือบุคลากรทางการแพทย์นะคะการได้ปฏิบัติพิธีกรรมทางศาสนาตามวัฒนธรรมความเชื่อการบรรเทาความทุกข์ทรมานทางอารมณ์การได้มีสิทธิ์ตัดสินใจเกี่ยวกับการรักษาด้วยตัวเองถึงแม้ว่าในประเทศในแถบเอเชียเนี่ยคนไทยเองด้วยบริบทปัจจุบันก็จะเห็นว่าเขาก็มีส่วนสำคัญมีออโตโนมีในการที่จะเลือกตัดสินใจด้วยตัวเองนะคะแล้วก็มีข้ออื่นๆเช่นเรื่องของการได้เลือกสถานที่เสียชีวิตการไม่ยืดชีวิตโดยไม่จำเป็นแล้วก็การตระหนักถึงความหมายที่ลึกซึ้งการได้รับการสนับสนุนจากครอบครัวจากเพื่อนฝูงแล้วก็การไม่เป็นภาระให้กับผู้อื่นรวมทั้งข้อสุดท้ายก็คือเรื่องของสิทธิในการยุติในชีวิตของตัวเองอันนี้ก็ include ในสไลด์ที่บางส่วนที่อาจารย์ไม่ได้พูดถึงมาด้วยนะคะมีข้อมูลที่สำคัญจาก The Lancet Commission on Value of Death and Dying นะคะก็คือการให้คุณค่าในเรื่องของความตายกับการตายหรือว่าการดูแลในระยะสุดท้ายซึ่งก็เชิญชวนให้ลองไปเปิดดูนะคะก็มีวิดีโอมีเรื่องราวที่น่าสนใจนะคะพูดถึงเรื่องของ value of death and dying พูดถึงการรักษาในเดือนสุดท้ายของชีวิตว่าเป็นช่วงที่มีความสำคัญมากเพราะว่ามูลค่าการรักษานั้นสูงมากแล้วก็ถือว่าเป็นเบอร์เดนเป็นภาระกับครอบครัวแล้วก็โดยเฉพาะอย่างยิ่งในกลุ่มประเทศที่ยากจนแล้วก็ระบบสุขภาพยังไม่ครอบคลุมนะคะในขณะที่ประเทศที่รวยเองก็มีปัญหานะคะเพราะว่า 8-11% ของงบประมาณของทั้งประเทศเนี่ยจะถูกใช้ไปกับกลุ่มผู้ป่วยซึ่งมีจำนวนไม่มากนะคะหรือว่าน้อยกว่า 1% ของประชากรที่เสียชีวิตในปีนั้นๆนะคะในขณะที่ความคาดหวังของทั้งผู้ป่วยและของแพทย์ก็มักจะหวังผลการรักษาจนเกินจริงจนทำให้fertility care เกิดขึ้นหรือว่าได้รับการรักษาที่เกินความเหมาะสมนะคะอาจารย์ก็กลับมาเน้นย้ำว่าสิ่งสำคัญคือต้องกลับมาสร้างสมดุลในเรื่องของความตายกับการดูแลในระยะใกล้เสียชีวิตว่าจะทำอย่างไรนะคะซึ่งก็มีความเกี่ยวข้องในหลายมิตินะคะมีจำเป็นจะต้องสร้างระบบสุขภาพจำเป็นต้องให้คุณค่ากับสังคมและชุมชนเข้ามามีส่วนร่วมรวมทั้งยังมีปัจจัยเรื่องเศรษฐกิจเรื่องสังคมแล้วก็เรื่องของการเมืองด้วยอาจารย์ใช้คำว่ายูโทเปียเนาะแปลเป็นไทยไม่แน่ใจว่าถูกไหมนะคะก็คือสังคมอุดมคติว่าจะทำให้มันเกิดขึ้นเนี่ยจะทำอย่างไรบ้าง5 ข้อนะคะอันที่1ก็คือปัจจัยการแก้ไขที่ปัจจัยทางสังคมที่กำหนดความตายแล้วก็ความโศกเศร้าส่วนที่2ก็คือการเข้าใจว่าความตายนั้นเป็นกระบวนการทางความสัมพันธ์และจิตวิญญาณไม่ใช่แค่ทางด้านกายภาพเท่านั้นนะคะการสร้างเครือข่ายที่สำคัญในการดูแลผู้ป่วยไม่ในส่วนที่เกี่ยวข้องกับผู้ป่วยก็คือการดูแลรอบตัวผู้ป่วยและครอบครัวนะคะการสนทนาเรื่องความตายและความโศกเศร้าให้ถือเป็นเรื่องปกติในสังคมแล้วก็สิ่งที่สำคัญมากก็คือการให้คุณค่ากับความตายอาจารย์ยกตัวอย่างจากการเซอร์เวย์มีการพูดถึงเกี่ยวกับเรื่องความตายไว้ว่าการพูดคุยเกี่ยวกับความตายและการตายอย่างเปิดเผยจะช่วยสร้าง health literacy หรือการสร้างความรู้ความเข้าใจ
เกี่ยวกับความตายการคนยังให้ความสำคัญกับการเข้าถึง essential medication หรือว่า opioid เพื่อจัดการอาการปวดแล้วก็คนยังให้ความสำคัญกับการให้คุณค่าของการตายอันนี้มาจากสไลด์ที่มีกราฟแล้วมีดาวเนาะสิ่งสำคัญก็คือจะทำให้เกิดสิ่งนี้ Five Utopia คือรัฐนะคะควรจะสนับสนุนควรจะรับผิดชอบในการบริหารจัดการค่าใช้จ่ายในช่วงสุดท้ายของชีวิตไม่ได้ให้เป็นภาระกับครอบครัวและก็ชุมชนนะคะ Palliative Care ควรจะถูกบูรณาการแล้วก็เป็นทางเลือกร่วมไปกับการรักษาหลักนะคะอย่างยกตัวอย่างเช่นในกลุ่มที่ทำ Renal Supportive Care หรือว่าทำ Dialysis หรือว่าแม้แต่การรักษาโรคหัวใจนะคะถัดมาก็จะเป็นเรื่องของการจัดสรรทรัพยากรแล้วก็การจัดบริการเนาะจันยกตัวอย่างกราฟ3กราฟให้เราเห็นว่าเนื่องจากว่าคนไข้ในระยะ12เดือนสุดท้ายเนี่ยมีความจำเป็นต้องเข้าสู่บริการทางการแพทย์คนไข้ต้องเข้าออกโรงพยาบาลมา OPD มา ER นั้นอันนี้เบอร์เดนกับระบบสุขภาพมากนั้นสิ่งสำคัญที่จันเน้นย้ำก็คือ Palliative Care เป็นหน้าที่ของทุกคนการ Palliative Care ไม่ใช่ดูแลเฉพาะคนไข้มะเร็งจำเป็นต้องครอบคลุมในกลุ่ม non cancer โดยเฉพาะโรคหัวใจโรคปอดโรคไตสมองเสื่อมแล้วก็กลุ่มผู้สูงอายุที่เปราะบางนะคะแล้วก็ไม่ควรจำกัดเฉพาะทีมเท่านั้นนะคะควรจะบูรณาการบุคลากรทางการแพทย์ที่เกี่ยวข้องไปจนถึงชุมชนสถานดูแลผู้สูงอายุนะคะจะเน้นย้ำเรื่อง Palliative Care เนี่ยชีพนะคะราคาประหยัดแต่มีคุณค่าสูงส่งนะมีประสิทธิภาพถือเป็นการทำงานที่คุ้มค่ามากนะคะสิ่งยาที่เราใช้โอปิออยด์ราคาไม่ได้แพงการประเมินอย่างรอบด้านมีเป็นหัวใจสำคัญแล้วก็เป็นสิ่งที่ทำได้นะคะการดูแลทางด้านจิตใจและสังคมไม่ได้ใช้เทคโนโลยีที่มีราคาแพงนะคะอาจารย์เน้นย้ำให้เห็นความสำคัญของการประเมินและการดูแลทางด้านจิตใจและก็สังคมโดยยกตัวอย่างโดยยกเรื่องของกราฟที่เป็น trajectory ให้เราดูทั้งมะเร็งทั้งกลุ่ม organ failure แล้วก็กลุ่มที่เป็นdementia นะอาจารย์จะเห็นเราก็จะเห็นว่า trajectory เนี่ยมันเปลี่ยนไปจากเดิมคนไข้ถูกยืดเวลาถูกยืดชีวิตเพราะว่าเทคโนโลยีทางการแพทย์ที่เรามีมากขึ้นทำให้เรารักษาคนไข้ได้ยาวนานขึ้นแต่ในขณะที่ความต้องการดูแลทางด้านจิตใจและก็จิตวิญญาณยังมีต่อเนื่องอันนี้เป็นสิ่งสำคัญว่าทำไม Palliative Care ใน non cancer จึงสำคัญอย่างยิ่งนะคะประเด็นถัดมาก็คือการเสียชีวิตในโรงพยาบาลนะคะเราพบว่าในยุคปัจจุบันในไทยเองtransition ก็เป็นไปใน direction นี้ก็คือโรงพยาบาลเนี่ยเป็นสถานที่ตายที่มากขึ้นเรื่อยๆนะคะปัญหาเศรษฐกิจของประเทศภาระของครอบครัวสภาพสังคมเป็นครอบครัวเดี่ยวทำให้คนไข้ขาดโอกาสที่จะกลับไปใช้เวลาสุดท้ายที่บ้านความเหลื่อมล้ำระหว่างคนรวยกับคนจนอาจารย์บอกว่าเราต้องล็อบบี้ผู้บริหารของโรงพยาบาลนะเพื่อทำให้โรงพยาบาลเนี่ยสร้างมาตรฐานในการดูแลผู้ป่วยระยะท้ายไม่ใช่แค่โฟกัสกับการดูแลรักษาที่เป็นคนไข้เฉียบพลันเท่านั้นนะคะแล้วก็อาจารย์ยกตัวอย่างเรื่องของอาจารย์ยกโบไทป์โมเดลซึ่งอันนี้ก็ดูแล้วก็จะเข้ากับบริการชีวพิบาลของเราเนาะก็คือทำให้เราเห็นว่าเราจะบูรณาการดูแลแบบประคับประคองตั้งแต่เริ่มต้นเรารักษาโรคตั้งแต่เราทำdisease modifying อย่างไรนะคะเริ่มต้นตั้งแต่เราเริ่มรักษาโรคเราเพิ่มการจัดการอาการแล้วก็ดูแลไปจนถึงระยะฟื้นฟูแต่ถ้าหากผู้ป่วยเข้าสู่วาระสุดท้ายของชีวิตเราก็ดูแลไปจนการสิ่งนั้นจบลงแล้วก็ยังตามด้วยการดูแลเรื่องของความโศกเศร้านะคะถัดมาเป็นเครื่องมือนะคะถ้าเราจะprovide palliative care ในกลุ่ม non cancer นะคะเราจะทำอย่างไรบ้างนะคะอาจารย์พูดถึง SPIC นะคะ tool ก็เป็น tool สำคัญซึ่งโฟกัสกับเรื่องของ general criteria ที่เขียนไว้ใน SPIC นะคะยกตัวอย่างใน general criteria ที่เอามาใช้ง่ายๆเลยก็คือดูว่าคนไข้มานอนโรงพยาบาลโดยไม่ได้คาดหมายนะหรือว่า unplanned admission ดู performance status หรือว่าดู
แต่ความต้องการการดูแลที่มากขึ้นคนไข้น้ำหนักลดลงกล้ามเนื้อที่ลดลงการมีอาการต่อเนื่องโรคไม่ได้สงบเลยนะคะมีอาการแย่ลงทางกายทาง psychological นะคะถึงแม้ว่าเราจะรักษาเต็มที่เช่นคนไข้ heart failure ที่เรายังคงให้ยาติดตามการรักษาอยู่คนไข้ไดอะไลซิสที่เราก็ยังทำอยู่แต่ว่าคนไข้กลับมีอาการหรือว่ามีลักษณะ performance status ที่แย่ลงนะคะแล้วก็ใน SPIC ก็จะมี criteria ที่เป็น definite criteria ให้เราง่ายต่อการนำมาใช้นะคะแล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือ surprise question จริงๆก็ยังเป็นทิกเกอร์ที่สำคัญที่จะเป็นตัวเริ่มต้นที่ทำให้เราเริ่มกระบวนการพูดคุยเป้าหมายของการดูแลเนาะซึ่งก็สไลด์นี้ก็ลีดมาถึงเรื่องของการใช้เครื่องมือสำคัญที่จะ integrate palliative care เข้าไปในกลุ่ม non cancer ก็คือการวางแผนการดูแลหรือ advanced care planning หรือการพูดคุยเรื่องเป้าหมายหรือ goal of care กับผู้ป่วยและก็ครอบครัวนะคะนั้นพาร์ทนี้ก็เป็นพาร์ทที่สำคัญมากนะคะเป็นการที่เราได้เรียนรู้เขาบอกว่าเราได้เรียนรู้คนไข้ในฐานะมนุษย์คนหนึ่งเนาะไม่ใช่แค่คนไข้เรานะเราได้เรียนรู้ว่าเขามีเป้าหมายอะไรการให้คุณค่าหรือว่าการจัดลำดับความสำคัญในชีวิตรวมทั้งรู้จักครอบครัวโครงสร้างของครอบครัวนะคะแล้วก็ข้อมูลจาก Meta Analysis ในปี 2020 ก็ชี้ให้เราเห็นว่าแน่นอน Early Advanced Care Plan เนี่ยมันช่วยเพิ่มคุณภาพชีวิตเพิ่มความพึงพอใจและการสื่อสารซึ่งมันตอบสนองตอบโจทย์กับคุณค่าของผู้ป่วยแล้วก็มี recommendation ว่าเร็วที่สุดนะคะ advanced care planning นะคะเช่นตามหลังการนอนโรงพยาบาลหลังคนไข้ที่มีการเจ็บป่วยวิกฤตแล้วก็จำเป็นต้องมานอนโรงพยาบาลหรือว่ามีภาวะคุกคามใดๆก็แล้วแต่หรือว่ามา readmit ควรจะทบทวนควรจะเริ่ม advanced care planning หรือว่าทบทวนการทำ advanced care plan เป็นระยะนะคะสิ่งที่สำคัญอีกข้อหนึ่งก็คือถ้าเราไม่เริ่ม palliative approach เร็วคนไข้จะเสียโอกาสเยอะมากเพราะว่าในช่วง3 เดือนสุดท้ายของชีวิตเป็นช่วงที่มีเบอร์เดนหลายๆส่วนแล้วก็ข้อมูลเฉลี่ยที่อาจารย์นำมาให้ดูก็คือว่ากว่าที่คนไข้จะเข้าสู่การดูแลโดย specialist team ของ palliative care เนี่ยมันเกิดขึ้นในช่วง3 สัปดาห์สุดท้ายซึ่งจริงๆข้อมูล3 สัปดาห์สุดท้ายเนี่ยถือว่าก็นานเนาะโดยส่วนตัวเก็บข้อมูลเองเรา7 วันเท่านั้นเองนะเป็น dying care ในกลุ่ม non cancer ต้องคิดว่าในหลายโรงพยาบาลก็เป็นแบบนั้นก็โดยสรุปแล้วฉันก็บอกว่าผลลัพธ์ของการดูแลระยะท้ายที่ดีนะคะซึ่งก็คงแอพพลายได้กับทั้ง cancer non cancer และคนไข้ในทุกกลุ่มนะคะเพราะว่าจะทำให้คุณภาพชีวิตของผู้ป่วยและครอบครัวดีขึ้นลดค่าใช้จ่ายแล้วก็หัตถการที่มันลุกล้ำร่างกายผู้ป่วยแล้วก็เราให้การดูแลที่สอดคล้องกับคุณค่าของผู้ป่วยมากขึ้นที่สำคัญก็คือคนที่ยังอยู่ก็จะยังมีชีวิตอยู่ต่อได้นะคะก็คือ carer ผลลัพธ์ที่ดีในเรื่องของ carer นะคะถามว่าเราจะทำอะไรต่อ what's next นะคะก็อาจารย์แนะนำเรื่องของการปฏิรูปทางวัฒนธรรมแล้วก็การเมืองไม่ใช่แค่การโฟกัสกับการดูแลสุขภาพเท่านั้นนะคะการปฏิรูปทางสังคมการออกแบบการดูแลร่วมกับชุมชนทำให้สังคมกล้าเผชิญกับความตายนะคะแล้วก็โฟกัสที่โรงพยาบาลเนาะ hospital administrator นะคะหรือว่าผู้บริหารทีมนำของโรงพยาบาลถึงหน้าที่สำคัญของผู้นำของโรงพยาบาลนะความรับผิดชอบในการจัดบริการให้เกิดการตายดีแล้วก็เท่าเทียมจะต้องบูรณาการให้มีมาตรฐานการดูแลระยะท้ายให้ครอบคลุมไม่ใช่มะเร็งเนาะแต่เป็น advanced non cancer ในทุกโรคนะคะก็ทั้งหมดมีประมาณเท่านี้นะคะค่ะ Thank you very much, Dr. Namtip Intap from Pisnuwet Hospital for providing the translation of Professor Aggarwal's lecture. So for our audiences joining us online, so the format of the lecture will be for each 1-hour session, we will have 45 minutes of the talk from our speakers, followed by about 10 minutes of a recap in Thai language by our Thai translators for our Thai audiences. And then we'll have about 5 minutes for questions and answers at the end of each session. So now we have, we're quite a bit ahead of schedule. So we have time for a couple of questions. So if anyone
here in the audience at the auditorium has any questions, you may raise your hands. And for those of us who are joining online, you can type in your questions in the chat box or in the Q&A box in the Zoom application. Yes, please, Professor Gerkiet. So first of all, I would like to thank Dr. Aggarwal for the excellent and intriguing presentation. So I have some discussion about the social determinants for death and dying you mentioned. I think this is very important. Do you have any example of the movements right now and that be a forefront to moving forward the social determinants of death and dying in the society? Or you can give us some perspective how to do that, who is going to do that, who should get involved, and how to move the society upward more about this issue. Your question, Professor Gerkiet. So since Dr. Aggarwal isn't available at the moment, so I'd like to invite Dr. Si Wieng to please address the very important issue that Dr. Gerkiet raised. Okay. I'm going to, since Professor Ghauri Aggarwal could not join for answer the question, I'm going to answer your question. Right. I think for Thai people, I think the most important thing is good death. I mean, good quality of life and good death. And for palliative care, I think it provides good quality of life and also good death. Especially, I'm going to mention about the difference of cancer and non-cancer disease. For cancer, the disease trajectory is quite, could be prognosticated very easy when the disease is in the advanced stage and the disease modifying therapy could not go on. So, the patient are declined. So for cancer patient, they will receive palliative care consultation and they prepare themselves. When compared to the non-cancer disease, the trajectory is difficult to prognosticate. Like for CKD patient, they could choose to go to dialysis to prolong their life, or a cardiac patient. Now today technology is very progress. So for non-cancer patient, sometimes the prognostication is quite difficult and the course is more prolonged than cancer patient. So that's why more non-cancer patient has received life support treatment at the end of life much more than cancer patient. So and the most important thing is that they should have they know about their prognostication, they think about their value and preference, and they do their advanced care planning, which is very, very important. But when we compare the non-cancer patient to the cancer patient, they have much less ACP communication. So I think this is an important issue. ขอแปลภาษาไทยเลยนะคะอาจารย์ก็พูดถึงว่า value อันนี้คืออะไรในส่วนตัวมองว่า palliative เนี่ยช่วยให้คนได้รับ good death นะได้ตายอย่างสงบสบายไม่ทุกข์ทรมานนะทีนี้ข้อแตกต่างระหว่าง cancer กับ non cancer นะเราคงทราบแล้ว cancer เนี่ย predict ง่ายเมื่อไหร่ที่โรคมันกระจายการรักษามันไม่สามารถไปต่อได้คนไข้ส่วนใหญ่ก็เลือกที่จะดูแล quality of life แล้วก็เสียชีวิตอย่างสงบเป็นส่วนใหญ่และเข้าถึงการดูแล palliative ได้ดีแต่ส่วน non cancer เนี่ย cost มัน predict ยากนะเพราะว่ามันยังมีเทอราปีไอ้โน่นไอ้นี่บางคนรักษาแล้วดีขึ้นก็ยังต้องการรักษาไปเรื่อยๆเพราะในคนไข้กลุ่ม non cancer เนี่ยจะเข้าสู่การรักษาลุกรานโดยเฉพาะในช่วงชีวิตสุดท้ายเนี่ยมักจะได้รับการใช้ life support treatment เสียชีวิตใน ICU นะแล้วก็เสียชีวิตอย่างทุกข์ทรมานแล้วก็ที่สำคัญคือคนไข้ non cancer เนี่ยเข้าถึงการทำ ACP น้อยกว่าคนไข้ที่เป็น cancer นะเพราะว่า
ACP มักจะได้รับการ conduct โดยทีม palliative ที่ทำร่วมกับคนไข้ค่ะอันนี้ก็เป็นจุดอันหนึ่งที่สำคัญที่เราจะต้องมาเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องnon-cancer palliative care ค่ะขอบคุณค่ะ